Is there a place with sun all year round and pina coladas with pretty faces and sand on the ground? I want to stop this ongoing train before I lose my mind and go insane. I don't want to sleep every night. I want to light a spark in the dark. I don't want to say I'm no, nagu näha, ma olen paites, ma panen praegu oma päiksekreemi. Ja tegelikult on reedene päev, mul peaks olema tööpäev. Aga ma võtsin ühe päeva vabaks, õnneks meil töö juures saab nii teha, et ma põhimõtteliselt võin võtta lihtsalt kas või ühe päeva kaupa kogu oma puhkuse välja. Välja arvatud ühe korra aastas pead võtma kaks nädalat järjest. See kaks nädalat mul oli läbi juba reisil. Ja mul on tulemas nädal aega veel septembris. Ja siis üks nädal on veel kuskil, nii et eks näis, aga ma siin vahepeal olen mõelnud, et ma suvel võtan rohkem neid reedeid vabaks. Ja täna on üks selline päev, sest me planeerisime EMS-iga, et me lähme Tõrvasse. Henri tuleb ka meiga kaasa. Ja eelmine aasta me käisime ka minu arust isegi kaks aastat tagasi. Ma tegin ka vlogi, sest et me käime iga aasta, see on selliseks traditsiooniks meil saanud. Mingi viimased 5 aastat, ma ütleks. Me käime oma vanadedil seal külas ja Tõrva on nii ilus Lõuna-Eesti linn. Selline pisikene rahulik, samas Eesti kaunis keskväljak on seal. Seal on minu arust väga head kaltsukad. Seal on kaks väga mõnusat ujumiskohta. Riiskajärv ja Vanamõisajärv vist. Ma mäletan õigesti, sorry Tõrvakad, kui ma valesti ütlesin seda. Ja lihtsalt meie nagu suguvõsal on nii suur ajalugu seal emapoolsel suguvõsal, nii et hästi soe tunne on seal alati olla. Ja täna ongi selline pilvinilm, Eesti suvi. Ma ei lase sellel endal töö rikkuda. Ilm ei dikteeri meie suve, meil tuleb väga mõnus nädalavahetus. Ja me võtame ka vanaema peale. Selline perekondlik road trip tuleb täna ja me jääme vist 9-1 sinna, ma arvan. Võibolla 8-1 näis. Ma teen juuksed korda, siis ma näitan teile, mis ma selga panen. Come run beside me, let's take off. Let's leave this place for another place. Maybe all we need is difference. It's hard at this speed to see anything. Okei, ma ilmselt rohkem ei viitsigi praegu teha kui kulmoodi ja huulad. Ma olen siuke casual täna ja ma sain minu arust mingi 2 päeva tagasi alles kätte need Ebony biker shortsid, mis Luminescentsil tulevad. Ma ei tea, kui te seda videot näete, kas need on veel alles. Aga viimased kogused on olnud veid suuremad, ehk siis on palju asju veel alles viimastest launchidest. Mingid suurused müüvad nagu kiiremini läbi, aga samas mingid SM nagu neid on alati hästi varuga, nii et minge kindlasti uudistage Luminescents lehele. Aga siuksed biker shortsid, nad on nii hea pikkusega. Osad nagu biker shortsid on pigem nagu booty shorts. Siis ma tunnen ikkagi ennast veits nagu ebamugavalt ja nad pressivad siia nagu kintsu külge. Nüüd, et jäävad mingid paunad nagu kintsu juures. Lumibiker shortsidega ma ei ole mitte kunagi seda tunnud. Näiteks My Proteinsi omadega mul on niimoodi, et mul nagu pressib kintsu. Igal juhul need on fully squat proof. Meil on selja taga jälle see vee, mis rõhutab siis tuharat. Ja ma sobitangi nad varasema Ebony rinnakaga. Ja mingi aeg ma veel vaatasin, olid veel pikad Ebony retuusid ka minu arust X-es suuruses saadaval kodulehe. Kui te väga olete midagi tahtnud, siis mingi igaks juhuks tšekake kodulehte. Ja Karin 10 annab teile alati seal soodustust. Ja ma arvan, et ta on valmis minema. Henri, 1-10, kui excited sa oled, ole aus. 4. Emme, 1-10, kui elevil. 10. Jah, ma olen 12. Näite, sul on uued kikad. Olgi uhked. Turvult tossi. Need on praegu moes, need on nagu kroksid, jah. On see uhkest väljagi tulnud. And it feels like summer. Väike vahepeatus on siin surnuaias ja mingi rämäpadu vihman. Ma mõtlen, kuidas inimesed seal beach grindil hakkama said nagu, et nagu full 5 tundi järjest mingi padu vihma käes olla päris kreisi. Aga õnneks meil on veel pikma minna. Praegu on veel tuju hea. Loodetavasti Tõrvas on ilus. Fingers crossed. Fingers crossed. Ja sina ja kirges pisemas. Sa ei taha midagi süüa? Mina sõin vaikselt ära.
I could dry out in the sun for you. Follow the deep dark ocean down. For you, I'd build the biggest kite and spend all of my time giggling. Daydreaming is my new middle name. This is not a game for me. Imagining is my new best friend, and red is all I see. I got a PhD in love. Mingi kiire room tour meil siin alati vanadedi juures. Seal on teisel korrusel mingi mega avarsike magamistuba. Enda magamistuba on siin kõrval. Igatahes siin tavaliselt magab Henri siis üksi viimased aastad ja mina MC-ga magame tavaliselt. Seal. Ma panen maika alla, ma olen praegu ainult crop top, et oleks veid soojam. Siis me lähme linna peale, meil mingid sugulased elavad siin, et me lähme otsime neid üles natukene lobisema. Ükssugune töötab lille poes, käime sealt läbi. Meil võibolla on plaanis augustis ka suguvasa kokkutulek, et me üritame seda siin planeerida nüüd, kui me siin oleme. Ja võibolla katsukates ja nii edasi, nii et sükkane mõnus perekondlik päev. Every step, every breath. Me oleme kuskil 3 tundi olnud linna peal. Me viisime kohe Henri kuhugi Hummuli külasse, mis on siit mingi 10 minuti kaugusel vist tõrvast. Tal oli mingi klassivend seal ja muidugi ta ei tahtnud meiega hängida. Fine. Ja siis me käisime neiudega linna peal shoppamas. Ühes katsukas olid nagu mega mingid miskaided, Puhu, Asos, Nasty Gal, mingid UK brändid täiesti nagu. Me ostsime kõik mingid asju, vanaema sai mingid asju, emp sai mingid asju, vanadedi sai. Ja ma ostsin ühe miskaidedi selle musta nagu bodysuiti. Üli nais valik oli selles, et ma olin nii üllatunud ja homme pidi uus kaup tulema, nii et me lähme vist homme tagasi. Ja nüüd me tulimegi poodi, me käisime, vaatasime oma sugulase lillepoja üle, rääkisime siis sellest suguvase kokkutulekust, mis tundub, et juhtub päris äge. Suvepäevade stiilis värk kaugustis ja neiud on siin! Lõpetab on! Just siis, kui ma hakkasin maha istuma ja puhkama lõpuks, helistas Henri, et ta tahab, et ma talle järgi läheks. Nii et 10 minutit kuskil ma toon ta ära ruttu. Ja vanatidi pani just mingid kanakoivad ahju. Nii et mingi 2 tunni jooksul peaks õhtusöök olema ka valmis. Aga suht unekas hakkab peale tulema küll. Ma läksin sinna pussi jääma vetsu, võtsin omale pudeliga vett.
mik ma justus on. Kringel. Kui on hea kringel. The fall is coming, I can feel it. The breeze brings goosebumps to my skin. Ei, mulle ei ole, mina ei hoia kümne aastat. Meil on nüüd teine hommik siin Tõrvas, päev number 2. Ja tegelikult me planeerisimegi algselt täna ära minna, aga me mõtlesime, et me lähme Haapsal 9-9 veel, et seal on see International Car Show ja läheks sassi ema juurde ja need asja, aga me ei leidnud majutust viimasel hetkel. Ja me kolmekesi mahuks sassi ema juurde, nii et me lükkasime selle nagu kogunemise natuke edasi septembrisse. Ja mõtlesime, et jääme siis tädikoidu juurde natukene kauemaks. Pool vihman ilm on siin, ma arvan täna ka, aga üldse pole lasnud tujurikkuda, et aega tore on siin tädikoidu juures. Ja tänane plaan ongi siis nüüd peale hommikusööki, meil Henri veel magab ja me lähme nüüd vaatame selle uue saadetise kaupa ära, seal samas Inglismaa kaupadega kaltsukates ja siis lähme poodi, mingi lõunasööki, siis täna on meil see spa päev, et me kindlasti lähme vaatame selle Tõrva spa üle, me pole seal käinud keegi peale tädikoidu, nii et saame minna ujuma ja sauna ja need asjad sükkene natuke teistmoodi trip meil see kord. Või mis kaunis neia siit tuleb? Oi, järge rääkki! Augustis siis on see, seal see künnaltega kõik palgad tänab valgustas. Sa ei tule või? Tule, tule! Ole kulle! Saab!
õpi ka oma linna tundma. Me tulime nüüd pitsa järgi ja kuhugi eramaija. Uus tänav 27 Tõrvas. Karoliina soovitas üks minu vaatajatest ja me võtsime salami pitsa. Ja see on nagu eraed, väga huvitav. Me vaatame, kas saame pitsat muidugi raha kotti. Ma ütlesin autosse. Huvitav, kas kaardiga saab maksta? Ma eeldan, et saab. Võta igaks juuks sula raha, sul on vä? Ma eeldasin, et me tuleme kuhugi päris nagu putka juurde ikka. Ma lubasin suure suuga maksta, mul pole sulagi. No mingi raadio seal käib. YouTube. Leaving all my worries, I prepare for something new. Whatever it was that held me back, I'm sure it wasn't true. Holding on too long and unresolved questions hold you down. What could have been a friendly smile has turned into a frown. I'm moving on and on. Pizza söödud, kõhud on täis, hea olla. Ja ma tahtsin teile näidata oma tänaseid kaltsukka fainde. Kaks toppi sain. Eile siis sain selle, mis kaideti romperi. Ja täna sain Marks & Spencer siis sellise seed ja bluesi. Mõtlesin, mulle lihtsalt meeldis siis, et oranžikas maa lähedane toon. Ma ei tea, mulle meeldis. Mõtlesin, et mingit teksadega sükke casual look tööle just. Ja see oli 4 eurot. Ja sükkene Pretty Little Thingi selline bodysuit, see maksis ainult 1 euro. Täiesti topelt voodar on siin. Üleni isegi varrukad on 2-kordsed. Täiesti minu teema. Siin on mingi pisikene pekk peal, aga ma usun, et see tuleb pesus välja ja tegelikult ei ole nii väga näha. Igal juhul 1 euro. Nii et päris head leiud siin Tõrva kaltsukas meil. Igatahes mul natuke pea valutab nüüd, et me sõime need pitsad ära kuidagi raske on olla. Nii et seedime ja puhkame kõik. Ma võtsin päeval rohtu ja ma arvan, et mingi 2 tunni jooksul lähme siis ujuma ka lõpuks. Tundub nagu me teeks hästi palju, aga samas me nagu ei tee mitte midagi. Ma ei tea hästi siuksed kiired päevad natukene. Aga jah, aga mõnus on olnud siiani.
Käes on juba pühapäev, meil oli väga-väga mõnus perekondlik nädalavahetus. Ma reedel jätsin trenni tegemata, sest et mul oligi vabapäev. Ja siis ma mõtlesingi, et ma teen nüüd pühapäeval reedese trenni ära. Ja mul sai see 24-7 fitness treening paket läbi tegelikult reedega, nii et ma praegu võtsin proovitrenniks 3 päeva ülemiste gymis. Ma veits kardan alati selline uus koht. Ma ei ole kunagi seal käinud, ma ei tea, kuidas riietusruumid on, kus kõik masinad on, nii et natukene sõike närv on sees. Aga ma võtsin väikse nukku endale julgustuseks ja ma lähen teen oma reedese trenni seal ära. Õnneks reeded on mul uues kavas hästi siuksed chillid. Mul on paar kõhuliaste ringi ja siis 20 minutit kardiot ainult, nii et see peaks ruttu minema. Aga võibolla ongi hea, et ma täna käin ära, sest siis homme hommikul, kui mul on kiire, siis ma juba tean kõike, et kuidas uksest sisse saada ja nii edasi. Ja muidugi need tädikoidu toidud olid nagu mega rasvased, ma ei tea, kas te nägite. Igal juhul väga maitsvad. See kõik minu arust ongi väga okei ja vaimselt nagu normaalne ja tervislik nautida siukseid toite ka vahepeal, kui te tahate muidugi, see ei ole kohustuslik. Aga lihtsalt, et see trenni osa ikkagi jääks ja mulle meeldib selline tasakaal, et ma kindlasti ei lisaks mingit ekstra trenni siia nädalasse, lihtsalt, et mingit tasa arveldada, mingit toitu, nagu see on minu arust nagu big no-no, aga kui ma ei teinud reedest trenni, siis mul ikkagi meeldib seda tagantjärgi teha, kui te saate aru, mida mõtlen. Aga jah, mul oli nagu mega mõnus, lihtsalt selline mõnus maalähedane nädalavahetus. Ma ise jälgin ühte Rootsi youtuberit ka, kes pool aastat elab siis Rootsis ja siis pool aastat Dubais ja siis ta ise alati räägib, et nagu kui ta on Dubais, siis tal ongi need vaatamised seal palju kõrgemad vlogidel ja see on siuke nagu luksuslikum elustiil ja nii edasi, aga ma ise tunnen, et nagu mina nagu klikkan palju kiiremini tema videote peale, kui ta on just Rootsis, et need on siuksed nagu videod, millega mina samastun rohkem siuksed lihtsamad ja tavaelu, mis on nende kõikide fantsid asjade vahel kuidagi, et mulle nagu hästi meeldivad siuksed vlogid, nii et ma loodan, et see lihtsam vlog meeldis teile ka see nädalavahetus. Mul endal oli väga-väga seda vaja, et saada linnakerast jälle eemale ja laatida patareisid ja kuidagi meenutada, kus sa nagu päriselt tuled ja kes sa päriselt oled oma südames, et siuksed mõnusad perekondlikud maalhädased lihtsad hetked. When we get there.